Queridos alumnos, pacientes y amigos de Pilates Villa, hoy vamos a hablar de la ATM, que es la articulación temporomandibular. La articulación que compone el hueso temporal y la mandíbula. Y está a este nivel. Los trastornos de la ATM son las alteraciones que causan dolor y disfunción en las articulaciones y en la musculatura que controla el movimiento de la mandíbula. El tratamiento médico se basa en antiinflamatorios, analgésicos, relajantes musculares y antidepresivos. Es importante tener un diagnóstico clínico. Y después los odontólogos y los fisiosteópatas trabajan en conjunto para tratar la mayoría de las algias relacionadas con la ATM. Hay una patología relacionada con la ATM que se llama el bruxismo. El bruxismo es la acción involuntaria de apretar los dientes y hacerlos rechinar. Por eso se produce la mayoría de las veces por la noche, cuando estamos durmiendo. Aunque es verdad que durante el día, cuando estamos trabajando, cuando estamos con una cierta tensión, es posible que apretemos los dientes sin darnos cuenta. Tenemos que intentar ser conscientes de esa acción para tratar de relajarlo. Igual que cuando estamos trabajando con el ordenador, tendemos a elevar los hombros hacia arriba. Hay que tratar de bajar y recomponernos. Bien, las causas del bruxismo son el estrés, la tensión y las preocupaciones. Y las consecuencias del bruxismo son el desgaste de los dientes, las algias, los dolores de la zona de articulación y los dientes, la zona del cuello tanto anterior como posterior y los dolores de cabeza. Nosotros vamos a intentar aprender cómo separar el temporal de la mandíbula y relajar la musculatura de alrededor. Bien, vamos a hacerlo mediante distintos ejercicios. Bien, primero como un ejemplo, vamos a ver, si nosotros pusiéramos un lápiz, un bolígrafo en la última fila de los dientes y apretamos de manera lenta y progresiva, conseguiremos separar, decoaptar la articulación. Si por el contrario apretamos la primera fila de dientes, lo que estaremos es al revés, comprimiendo esa articulación, con lo cual sería contraproducente con nuestro dolor. Entonces, por ejemplo, a la hora de comer, ¿vale? Cuando comamos es importante masticar con la última zona de los dientes y del lado en el que tenemos la molestia, sea este o este, porque de esa manera estaremos haciendo ligeras presiones en la zona y consiguiendo a poco separar y con lo cual oxigenar, relajar toda la zona. Entonces, nosotros vamos a aprender ejercicios de movilidad, de articulación, ejercicios de tonificación muscular y unos ejercicios de automasaje. Bien, los ejercicios de movilidad, vamos a realizar siempre 5 repeticiones de cada uno de los movimientos que yo voy a realizar con vosotros. Bien, los movimientos de movilidad son la mandíbula, la parte inferior de la mandíbula, claramente que vamos a separar, a mover de atrás a adelante, de delante a atrás y hacia los lados. Si ponemos nuestros dedos sobre la mandíbula, sensitivos no para ayudar, sino simplemente vamos a notar el movimiento. Es importante cuando nosotros movamos la mandíbula, que movamos la mandíbula y no el cuello, hacia adelante y hacia atrás. Hay que ser consciente de ello, mantenernos una posición buena, siempre hacer los movimientos acompañados de la respiración, suaves, no forzados. Bien, primero vamos a mover la mandíbula hacia adelante. Ponemos nuestros dedos sensitivos, cogemos aire, 5 veces hacia adelante. 1, 2, 3,
4, 5. Ahora vamos a desplazar nuestra mandíbula hacia atrás, hacia la parte posterior del cuello. Siempre abrimos un poquito y desplazamos. Ahora vamos a desplazar lateralmente. Primero iremos hacia la izquierda y luego hacia la derecha. Dejamos aire. Cinco veces hacia el lado derecho. Cinco veces. De acuerdo. Ahora vamos a poner nuestro puño debajo de la mandíbula. Vamos a realizar una ligera presión hacia arriba, a la vez que empujamos con nuestra lengua el paladar. Y vamos a hacerlo 5 veces. Cinco veces. Ahora vamos a poner los dos puños debajo de la mandíbula. Vamos a realizar una presión, vamos a hacer la imagen de antes, presión a la vez que empujamos con la lengua el paladar y vamos a intentar abrir, pero no le vamos a dejar. Cinco veces. Bien. Ahora vamos a situar el dedo índice, la punta, por debajo del lóbulo de la oreja. Debajo. Y vamos a apretar. Entonces vamos a realizar una ligera presión sobre la zona mientras realizamos respiraciones profundas. 5 vamos a hacer. Una presión que no sea demasiado fuerte, pero que moleste un poquito. Vamos a hacerlo en el otro lado o cuando hagamos la presión hacerlo a la vez, pero yo prefiero de uno en uno. Debajo del lóbulo de la oreja, apretamos. Muy bien, vamos a realizar unos movimientos de tonificación. De acuerdo, nosotros ayudándonos de los dedos, vamos a desplazar la mandíbula hacia abajo, haremos una apertura y vamos a intentar cerrar, pero nosotros no vamos a dejar. Entonces, abrimos un poquito, cogemos aire y tratamos de cerrar. 1, 2, 3,
5. Ligera presión. Ahora lo mismo con los laterales. Ahora vamos a desplazar a la izquierda y vamos a intentar volver, pero no vamos a dejar, ¿vale? Venimos hacia otro lado, abrimos la boca un poquito, desplazamos y cerramos y intentamos volver. Y volvemos despacito. Bien, ya vamos a hacer los ejercicios de automasaje. Vamos a hacer ejercicios de masaje en el músculo temporal, que lo tenemos aquí arriba hacia la oreja, y el músculo masetero, que lo tenemos aquí delante de la oreja. Entonces, primero, el músculo temporal. Vamos a poner los dedos en garra. Vamos a realizar una presión de arriba hacia abajo. Vamos a realizarlo 5 veces siempre con nuestra respiración. Agarrarnos arriba. Presión potente. Ahora vamos a ir al masetero. Si antes teníamos los dedos abiertos, ahora los vamos a juntar. El arco cigomático es el hueso que damos desde el mentón hacia atrás, con lo cual llevamos hacia atrás y cuando estemos en la zona de la patilla es ahí donde vamos a parar con los 3 dedos. Presionando. 1, 2, 3, 4, 5. Muy bien. Y ahora vamos a hacer también otro desplazamiento en el temporal, en el masetero, pero desde la oreja hacia adelante. Ponemos nuestros 3 dedos, cogemos aire, desplazamos hacia adelante. Y 5. Muy bien. Si nos molestara solamente un lado, haríamos sobre ese lado. Si nos molestan ambos, lo haríamos de los dos. Y de esa manera conseguimos una relajación de esa parte de la musculatura. Y con todo esto, espero haberos echado una manita, ayudaros a que hagáis un autotratamiento de la ATM, la articulación temporomandibular, y en concreto del bruxismo. Adiós.